Будь милосердный до нас и до всего свету. Как просить за грехи наши и всего свету. Будь милосердный до нас и до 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 всего свету. Zmiłuйся над нами и над усим светом. Zmiłuйся над нами и над усим светом. Zmiłuйся над нами и над усим светом. Доверяем Тебе. Доверяем Тебе. Доверяем Тебе. Доверяем Тебе. Доверяем Тебе. Доверяем Тебе. На початок номер 133.
Пачинаем Адвент, першая неделя Адвент, особливий час нашої підготовки наших серців. І гэта перыяд хочам распачаць з асвячэння гэтага адвентовага вянка і свечак. Свечкі і вянкі ў адвенце гэта яскравы сімвал чакання. Святло паказвае шлях, рассеивае цемру, заганяе страх і дае пачуццё бяспекі. Святло з'яўляецца таксама сімвалам Хрыста, які ёсць святлом свету. Запальванне па чарзе свечак, размешчаных у вянку, нагадвае пра набліжэнне нараджэння Езуса Хрыста. Зялёныя галінкі і вянка сімвалізуюць нашу непарушную надзею на збаўленне, а запаленыя свечкі перамогу святла над цемраю, жыцця над смерцю. Просім Бога, каб Ён благаславіў гэты вянок і умацаваў нашу надзею на тое, што мы атрымаем радасць збаўлення. Благословенный Ты, Пане наш Боже, Владару веков, бо дазваляеш нам у гэтым годзе зноў перажываць радаснае чаканне прыйсця Твайго Сына. Благослови гэты вянок і свечкі і умацуй нас у надзеі збаўлення. Няхай гэты вянок нагадвае нам, што Ты трываеш навекі і жывеш у недасягальным святле. Ученикам, осветленный святлом Христа, який наведває нас, ми тривали у молитві і вийшли на зустріч Йому со святлом віри і любові, який живе і володарить на віки вічні. Амінь. Запалена уже эта свечка, першая неделя Адвенту. Уже мы распочали и хочем закликать Пана, как Он приходит. Того, який приходит сегодня в своем слове, приходит до нас у свою дари, своего тела, Евхаристии, тому криє наше серце на прийсті, запросимо Його у нашу щоденність. Сьогодні так само будемо свідками сакраменту Святого Хресту. На початку, дорогі батьки, питаюся у вас, яке ім'я вибрали для свого дитяти. Чого ви просите у Костьола Божого для Льва? Дорогі батьки, просите хресту для вашого дитяти. Чи усвідомляєте ви, що приймаєте на собі обов'язок виховати його у віри, як заховуючи Божі заповіді, но любила Бога і ближнього, як нас навчив Єсус Христос. А ви, хрестные, ці готові допомагати батькам гэтага дитяти виконувати їх обов'язок? Лев, Костел Божий, христианская супольность приймаєте без великой радостью, а да ім'я позначаєте без знаком крижа, а після мене гэтым же знаком Христа збавця тебе позначать батьки і хрестные. Каб годно удзельнічаць у гэтых святых таямніцах, стане ў праўдзе перад Богом і перапросім Яго за ўсе нашы грахі і правіны, каб мы могли з чыстым сэрцам скласці найсвяцейшую ахвяру. Спавядаюся Богу всемогутному, и вам, браты и сестры, что сгрешил я вельми, думкою, словом, учинком и занятванием. Моя вина, моя вельми великая вина. Тому прошу найсвятейшую, завсёды Панну Марию, у всіх анёлов и святых, и вас, браты и сестры, помолиться за мяне
до Пана Бога нашого. Нехай змилується над нами Бог усемогутний, отпустивши нам грехи, доведе нас до життя вічного. Амінь. Пане, змилуйся над нами. Пане, змилуйся над нами. Христе, змилуйся над нами. Христе, змилуйся над нами. Пане, змилуйся над нами. Пане, змилуйся над нами. І кожну першу неділю місяця о 12 годині в Соборі Христос молимося в інтенції, щоб обружатися нашої парафії. Божому благословенню, всіх прикладних ласкав на вас, так само до всіх ваших близьких родних. Молимся, усемогутный Боже, просим Тебе, дай верным Твоим такую охоту, как добрыми справами подрыхтовалися до сустречи Христа, який приходить, а у судный день, долученные до Его выбраны, могли досягнуть володарства небесного, проспана наша Иисуса Христа, Твоего Сына, який с Тобою живе и володарить у едности Духа Святого, Бог прозусе веки вечные. Амен. Читання книги пророка Ісаї. Слово, яке бачив Ісая, син Амоса, про Юдею і Єрусалим. І станеться в опошні дні, що гора дому Пана буде поставлена на вершині ворот, і возвиситься понад погорбами, і потекуть до її усі племена. І пойдуть многие народи і скажуть: прийдіть, і взійдемо на гору Пана, у дом Бога Якубова, и навушайте ее на своим шляхам, и мы пойдем ягонными стежками. Бо с Сиона выйдет закон, и слово Пана из Иерусалима. И будет он судить племены, и осудить многие народы, и перекуют мечи свои на плуги, и диды свои на серпы. Не вздыми народ на народ меча, и не будут больше учиться воевать. В доме Якуба придите, и пойдем у святе Пана. Это Слово Божие. Дякуємо Пану Богу. С радостью пойдем у дом Пана Бога. З радостю пойдем у дом Пана Бога. Узрадовался я, коли мне сказали, пойдем у дом Пана, бой стоять наши ноги у брамах Твоих, Иерусалим. З радостю пойдем у дом Пана Бога. Туди узыходять з поколінні Пана, ка поводле свідчення Ізраїля прославлять ім'я Пана. Там стоять судовые троны, троны дому Давида. З радостю пойдем у дом Пана Бога. Просите миру для Єрусалима, няхай спокой мають тыя, хто любить Тебе. Няхай буде мир у мурах Твоих, добробыт у палацах Твоих. З радостю пойдем у дом
скажу я мир Тебе, деля дома Пана Бога нашего, буду жадать добра Тебе. С радостью пойдем у дом Пана Бога. Читание послания святого апостола Павла до Римлянам. Браты, вы ведаете час, что пришла уже пора, как вы обудились со сну. Бо теперь спавление ближе до нас, чем тогда, коли мы поверили. Ночь минула и наблизился день. Дык откинем учинки темры и опранемся у зброю святла. Як у день будем поводить себе пристойно, не в гулянках да пьянстве, не в распусте да разбежности, не в зварках да зайздрости, але опранитеся Паном Иисусом Христом и не догаджайте телу пожадливости. Это Слово Божие. Дякуємо Пану Богу. Аллилуйя, аллилуйя, аллилуйя. Покажи нам, Пане, свою милосердность и дай нам свое избавление. Пан з вами. І з Духом Твоїм. Читание Святого Евангелия Павла Матвея. У той час Єсус сказав своїм учням: як було в дні Ноя, так буде і в час прийстя Сина Чоловічого. Бо як у дні перед потопом ели, пили, жанились и выходили замуж, аж до того дня, коли Ной увійшов у ковчег. И не ведали, поколь не прийшов потоп и не забрав усіх. Так буде і у час прийстя Сина Чоловічого. Тоді двоє будуть у полі, один буде взятий, а другий покинутий. Дві будуть молоть на жорна, одна буде взята, а другая покинутая. Тому чувайте, бо не ведаете, у який день Пан ваш прийде. Бо ведайте, что коли б господар дому ведал, у якую варту прийде злодей, дык не спал бы и не дал бы подкопать дом свой. Тому и вы будьте готовы, бо Сын Человечий прийде у тую годину, коли вы не думаете. Это слово Пана. Умилованные в Христе, браты и сестры, на Адвент, на этой особливой перерыве, архиепископ Тадеуш Карпушевич досылает свое пасторское послание, послухайте: «Прийди, Пане Єзу, и перемени наше сердце». Глибокоповажані святари, консекровані особи, брати і сестри. З Божої ласки Адвентом ми розпочинаємо черговий літургічний год. Слово «адвент» має латинське походження і означає «прийстя». Для нас, віруючих католиків, адвент – це час чекання прийстя Збавця. У першую неділю гэтага періоду Костел розпочинає 4-тижневую падрыхтоўку до свята Божого народження. Колер літургічних адзенняў у адвенті фіолетовий, які нагадує про особливе вимірення гэтага часу, а менавіта навяртанне, што вельмі добра падкрэслівае літургія слова першай недзелі адвенту. Сённяшнія імшальныя чытанні акцэнтуюць неабходнасць абудзіцца, чуваць і быць гатовым да прыйсця Збаўцы.
Звичайно говориться про два прийстя Єзуса. Перше відбулося при його народженні в Бетлеємі з метою виконати обіцяння Бога вибавити людей з гріховного рабства. Другое – наступить наприкінці часов, коли Христос прийде у славі судити живих і померлих і все учинить новим. Але гэта другое уже розпочинається у хвилину нашої смерті, коли ми зустракаємо Єзуса як суддю. Однак існує так само і збавче прийстя Єзуса у служенні Костьола, коли ми слухаємо Божє Слово і приймаємо уділ у сакраментах. У Євангелії Єсус промовляє до нас, а у сакраментах ми зустракаємося з Ним і отримуємо Його збавчу ласку. До всіх гэтых прийстів нас рихтує Адвент. У сьогоднішнім першим читанні пророк Ісая представляє бачення міру без воїнів у гармонії з Богом. Менавіта гэтага ми усі з нетерпінням чекаємо. Мір потрібний для нашого духовного і життєвого удосконалення. На будинку офісу Організації Об'єднаних Націй у Лондоні зміщені слова пророка Ісаї з сьогоднішнього першого читання. «Перакують мечі свої на плуги і діди свої на серпи. Не уздиме народ на народ меча, і не будуть більш вчитися воювати». На великий жаль, Організація Об'єднаних Націй, головною метою якої з'являється усталювання миру і справедливості у світі, не глядячи на шматлікі ініціативи, не може його досягнути. Замість того, як жити у гармонії, ми бачимо прояви несправедливості, поділи, війни і терористичні акти. Причина гэтага вельми проста. Сучасний сусвітний парадок, який, безумовно, базується на бездуховному гуманізмі, не працює. Тільки володарство Христа у серцях людей може принести мир і справедливість у наш світ. Чоловічих висілків недостатково, їх необхідно підмацувати духовним. Мир і справедливість у світі немагчима без миру у наших серцях. Менавіта тому головною метою Адвенту з'являється поєднання з Богом, Костьолом і ближнім. У снежні ми переживаємо найбільш короткі дні года. Для некоторых людей это становится причиной великих проблем со здоровьем. Яны хварэюць ад недахопу сонечнага святла. Аднак ёсць яшчэ і іншы тып святла, духовны. Менавіта таму апостол Павел у другім сённяшнім чытанні ў пасланні да рымлянаў заклікае абудзіцца ад сну, бо ноч прайшла і настаў дзень. Для гэтага неабходна адкінуць учынкі цемры і апрануцца ў зброю святла, якой з'яўляецца Езус Христос, каб паводзіць сябе прыстойна. Час Адвенту з'яўляецца вельмі натхнёным і клапатлівым. Гэта апошні месяц календарнага году, калі неабходна падрыхтаваць розныя справаздачы з нашай дзейнасці за перыяд нашага жыцця, які завяршаецца. Таксама мы рыхтуемся да святаў Божага нараджэння і Новага года, думаем пра ёлку і падарункі, якіх асабліва чакаюць дзеці, клапоцімся пра шмат іншых справ, якія трэба вырашыць. У той жа час Адвент заклікае нас затрымацца ў нашым жыццёвым марафоне, перадыхнуць, падвесці вынік духоўнага жыцця і зрабіць яго справаздачу. Паглядзець, ці яна пазітыўная, а можа негатыўная і напоўненая грэшнымі ўчынкамі. Завяршаецца год сям'і, як крыніца радасці і надзеі моладзі. Дзякуем святарам, кансакраваным асобам і светскім вернікам за актыўны ўдзел у яго правядзенні. Адначасова заклікаю зрабіць рахунак сумлення, як мы яго перажылі, якія пастарскія ініцыятывы рэалізавалі, што ўдалося і чаго не змаглі ажыццявіць і чаму, каб памылак мінулага не паўтараць у наступным пастарскім годзе, які прысвячаецца святому Яну Павлу II у 100-ю гадавіну нараджэння пад дэвізам «Адчыніце дзверы Христовы». Таму адвентавы час – гэта неземны час, паводле якога мы жывем, і які на грэцкай мове акрэсліваецца словам «хронас». Хронас адносіцца да храналагічнай паслядоўнасці альбо да мінулага часу. Ад слова «хронас» паходзіць слова «хранометр».
дакладны гадзіннік, які адмервае мінулы час. Адвентовы час гэта боскі час, па-грэцку кайрос. Ён звяртае увагу на спрыяльны для поспеху момант. Адвент менавіта і з'яўляецца такім дадзеным нам Богам спрыяльным часам для нашага духоўнага адраджэння. Святы Аўгустын кажа, калі Бог на першым месцы, то ўсё на сваім месцы. Адвент гэта вельмі добры час спытацца ў самих сябе, хто і што знаходзіцца на першым месцы ў нашым жыцці. Сучасны чалавек знаходзіцца пад уздзеяннем розных выклікаў. Шмат людзей страцілі пачуццё таго, што найважнейшае, і Богам учынілі матэрыяльныя каштоўнасці, славу, задавальненне і нават працу, бо сталі працаголікамі. Адвент нагадвае пра тое, што нягледзячы на секулярызацыю, якая узмацняецца з кожным днём, і адыход ад вучэння Евангелія, Збаўца Езус Христос прыходзіць, стукае ў дзверы нашых сэрцаў і чакае, каб мы іх адчынілі яму. Бо ён быў на першым, каб ён быў на першым месцы, аднавіў наша жыццё і ўмацаваў нашу надзею. Нездарма Папа Бенедыкт XVI кажа, што Адвент гэта цудоўны час, у якім успамін першага прыйсця Хрыста, таксама чаканне яго вяртання нанова ажывае ў нашых сэрцах. А Папа Францішак вучыць, што Адвент аднаўляе ў нас гарызонты надзеі, якія не расчароўваюць, бо укаранёны ў Божым Слове. Усё гэта нагадвае пра тое, што Адвент павінен стаць не толькі і не столькі часам знешняй падрыхтоўкі да свята Божага нараджэння, але і часам духоўнай адновы, якая вядзе да сапраўднага міру, справядлівасці і святасці, да якой мы ўсе пакліканы. Божае нараджэнне гэта не толькі мінулая гісторыя, але і сучасная. Езус нараджаецца ў нашых сэрцах сваёй ласкай, але толькі тады, калі мы яму дазваляем гэта учыніць. Таму сапраўднае перажыванне Адвенту гэта падрыхтоўка дарогі, па якой ён прыйдзе ў нашыя душы, каб учыніць нас шчаслівымі. Калі гэтага няма, то мы можам страціць шмат часу і высілкаў, але не дасягнуць таго, што нас задавальняе. Адзін святар распавёў вельмі павучальную гісторыю. Аднойчы яго запрасілі на пахаванне памерлай жанчыны. У яе доме ён убачыў крыж, невялікі алтарак, фігурку Маці Божай, выявы некаторых святых, ружанец, асвечаную ваду, фатаграфіі з першай камуніі. Усё гэта нагадвала пра веру, якая суправаджала яе пра зямное жыццё у вечнасць. Праз нейкі час блізкія прынеслі ўсе гэтыя святыя рэчы ў сакрыстыю і перадалі пробашчу, паколькі ім яны не патрэбныя. На вялікі жаль, апошнім часам падобнае здараецца ўсё часцей. Такія сітуацыі выклікаюць шмат пытанняў. Найперш, што здарылася з сучасным светам, які адкідвае тое, што іншых вядзе да духоўнай дасканаласці і святасці. Чаму сучасны свет сярод шматлікіх, добрых і патрэбных дасягненняў нашага часу не бачыць духоўных? Чаму засяроджваецца на часовых, а не на вечных? Дзякуючы веры мы становімся нашчадкамі неба. Менавіта вера павінна быць дарам Божага нараджэння, бо яна не філасофская ідэя, але спатканне з асобай Езуса Хрыста. Да святкавання Божага нараджэння, якога мы рыхтуемся ў Адвенце. Падчас грамадзянскай вайны ў Амерыцы адна жанчына пахвалілася прэзідэнту Лінкальну, які быў вельмі веруючым чалавекам, што Бог знаходзіцца на яе баку. Гэта азначае, што Бог згаджаецца з ёй. Пры гэтым яна спытала прэзідэнта, ці ён таксама адчувае тое самае. Лінкальн казаў, што заклапочаны тым, як самому быць на баку Бога. Гэта азначае згаджацца з ім. Час Адвенту гэта добрая нагода спытаць сябе, на чыім мы баку, Бога ці д'ябла. Гэта вельмі актуальная праблема, бо не заўсёды мы, як веруючы, сведчым аб нашай прыналежнасці да Хрыста. Старая нямецкая легенда «Адвентовы д'ябал» распавядае пра тое, як у Адвент злы дух спакушае людзей да разнастайнай занятасці.
каб яны страцілі сапраўднае значэнне Божага нараджэння. Ён не хоча, каб людзі мелі час на дасвядчэнне нараджэння Езуса ў іх сэрцах. Спакуса злога духа вельмі мудрая. Падрыхтоўку да свята Божага нараджэння і самого святкавання ён замяняе сезоннымі святкаваннямі. Як шмат людзей наведвае гэты час кірмашы, базары, гандлёвыя цэнтры, і у перадсвяточнай мітусні забываецца пра штодзённую малітву, чытанне святого пісання, удзел у святой імшы, аднатовых рэкалекцыях, пакутных набажанствах і іншых рэлігійных практык. Як людзі веруючыя, мы павінны ўсведамляць, што сапраўдны сэнс Божага нараджэння – гэта нараджэнне Езуса сваёй ласкай у нашых душах. Літургічны перыяд адвенту вельмі кароткі і праходзіць хутка, і яго неабходна годна выкарыстаць. Усё наше жыццё – гэта таксама адвент, падчас якога мы рыхтуемся да паўнаты жыцця ў Богу. Гэты свет не здольны нам даць такога жыцця і нам цалкам задаволіць. Таму падчас адвенту мы павінны учыніць усё магчымае, каб Хрыстос пасяліўся ў нашых сэрцах, каб яны сталі бэтлеемам нашага часу. Для гэтага нам неабходна абудзіцца ад духоўнага сну і чуваць, каб быць гатовымі на прыйсце Пана, бо не ведаем, калі ён прыйдзе. Духоўнае абуджэнне і спасціжэнне сэнсу адвентавага чування вядуць да перамены нашага жыцця праз дасягненне міру ў нашых сэрцах. Давяраючы ўсіх вас, дарагія браты і сёстры, Марыі, маці адвентавага чування, разам з вами усклікаю словамі першых хрысціян: Мараната, прыйдзі, Пане Езу. Прыйдзі і перамяні наша сэрцы, каб у іх панаваў кароль міру Езус Христос. На шлях плённага перажывання адвенту ад усяго сэрца благословляю в імя Отца і Сына і Духа Святого. Подписал арцебископ Тадеуш Петрусевич, митрополит Минска, Могилянска. Отказываешь на это послание, вы знаете, веру одиного Бога, Отца Всемогутного, Створителя неба и земли, усяго бачного и небачного, и у одиного Пана Иисуса Христа, Сына Божьего одинородного, Зайца народженного, перед усими веками, Бога от Бога, светло от светла, Бога соправдного от Бога соправдного, народженного, а не створенного, одиносудного Отцу, праз якого все сталося, и Он для нас, людей, и для нашего збавления, зышел с неба, и втеловился от Духа Святого, с Девы Марии, и стался человеком, укрыжованный так само за нас, при Понским Пилате, был замученный и похованы, и на третий день воскрес поводле Писания, и взышел на небо, сядить праворуч Отца, и снова придет в хвале, судить живых и померлых, и яко голодарству не будет конца. Веру в Духа Святого, Пана и Животворцу, який Зайца и Сына походить, якому разом Зайцом и Сыном належить поклонение и хвала, який промовлял праз пророков, веру в один и святый католицкий апостольский костел, вызнаю один их рост для отпущения грехов и чекаю воскрешения померлых и життя вечного в будущем свете. Аминь. Чекаючи прийстя Збавителя нашого Єзуса Христа, узнесем до Бога наши супольные просьбы. Молимся за святый костел, как обещавший святые Евангелие, подготовил людей до встречи с Христом, и Тебе просим. Выслухай нас, Пане. Молимся за святого Отца, под Христос, Христе, якого мы чекаем, наполнем Его своим спокоем, Тебе просим. Выслухай нас, Пане. Молимся за наш народ, чтобы он воплотился об заховании веры и местом на пробудляв Тебе просим. Выслухай нас, Пане. Молимся за молодь нашей країни, щоб вона добре підготувалася до виконання своїх будучих завдань у громадстві.
Тебе просим. Вислухай нас, Пане. Молимся за наших померлых батьков, родных и добродеев, каб отримали яны спокой и вечное життя збавленых. Тебе просим. Вислухай нас, Пане. Молимся за нас, тут собраних, каб перед Адвенту восприяв поглиблению нашей веры и подрихтовал нас за встречу с Христом. Тебе просим. Вислухай нас, Пане. Молимся так само о Божьем благословении, всех паттерных ласках, о перекрытности Божией для членов живого уроженца нашей парафии. Тебе просим. Вислухай нас, Пане. Всемогутний вечный Боже, який прагне збавлення всіх людей, вислухай наші молитви і чини, каб наші дні були наповнені спокоєм раз Христа, Пана нашого. Амінь. Тебе так само будь удільничать у сакраменті Святого Христа. Закликаем так само заступництво святых, просячи паттерних ласков для Льва, Святая Мария, Мать Божия, Молися за нас. Святый Яне Хрестителю, Молися за нас. Святый Юзефе, Молися за нас. Святые Петр и Павле, Молитеся за нас. все святые Божие, Молитеся за нас. Всемогутный вечный Боже, Ты послал у свет своего Сына, как он отхилил от нас мод сатаны духа неправедности, а человека, вызволенного с темры, перенес у чудовное владарство Твоего светла. Покорно молим Тебе, как Ты вызволивший это дитя от першеродного греху, учини его святыней Твоей веричем месяца пребывания Духа Святого. Раз Христа, Пана нашего. Аминь. Нехай обороняет Тебе мозг Христа Збавцы, и живи и владарец на веки вечные. Аминь. Дорогие братья и сестры, молимся, как Пан Бог Всемогутный одарил это дитя новым життем з воды и Духа Святого. Ласкавейший Ойче, Ты учинил, что с крыницы Хросту забруила у нас новое життя детей Божих. Хвала Тебе навеки. Хвала Тобі навіки. Боже, Ти усіх охрещених з води і Духа Святого єднаєш у Твоїм Сині Єсусі Христе, как были одним народом. Хвала Тобі навеки. Хвала Тобі навіки. Боже, Ти прос Духа Твоєї любові, якого улив у наше серце, визволяєш нас, как ми радувалися у Твоїм супокої. Хвала Тобі навеки. Хвала Тобі навіки. Боже, Ты выбираешь охрещенных, как и они с радостью обвещали всем народам Евангелие Христа Твоего Сына. Хвала Тебе навеки. Хвала Тобі навіки. Мою ласку благословить теперь эту воду, как охрещенный ею Твой слуга Лев, и якого у веры костела Ты покликал до крыницы дроджения, не уже все вечно, враз Христа, Пана нашего. Аминь. Дорогі батьки і хрости, про сакрамент хросту, принесений вами дитя, тримає дар Божої любові, нове життя з води і Духа Святого. Старайтеся виховувати його віри так, як це божське життя було заховане зараз за греху і могло неспинно зростати у вашому дитяті. Коли ж ви керовані вашою вірою, готові прийняти на собі цей обов'язок, то згадуючи свій власний хрост, одрачитеся від греху і визнайте віру в Єсуса Христа, бо це віра костюлу, який приймає хрост ваше дитя. Ті виракайтеся греху, как жить у свободе детей Божих. Виракаємося. Ті виракайтеся всього, що веде до зла, как грех не пановал над вами. Виракаємося. Ті виракайтеся сатаны головной причины греху. Виракаємося. Ті верите в Бога Отца Всемогутного Створителя неба и земли. Віримо. Ті верите в Иисуса Христа, Сына Его, единого Пана нашего, народженого з Діви Марії, замученого і похованного, який воскрес померлих, і сядіть права ручайця. Віримо. Ті верите в Духа Святого, Святий Костел католицький, єдно святий, отпущение грехов, у воскрешении тела и життя вечное.
Віримо. Это наша вера. Это вера Костела визнавачку наш Года, у Єзуся Христе, Пану нашим. Амин. Чи хочете ви, каплев, прийняв хросту віри Костела, яку і ми всі разом тільки що з вами визнали. Лев, я тебе хрещу в ім'я Отця і Сина і Духа Святого. Хвала Ісу і Сину і Духу Святому. Як была спрадвеку, цяпер і заўсёды, і на веки вечные. Амин. Всемогутний Бог, Отець Пана нашого Єсуса Христа, який визволив тебе від граху і одрадив з води Духа Святого, сам намаша тебе хризнув збавлення, как ти долучений до його народа, пребував у Христі, святару, пророку і баладу на життя вічне. Амин. Лев, ты стал новым створением и оправдателем Христа. Нехай это белое день не будет тебе знаком годности дитяти Божого. З допомогою слова і прикладу близьких, не всі не забруднене, у життя вічне. Амин. Прийміте святло Христа. Вам, батьки і хрестні, довіряється підтримувати це святло, як ваше дитя, освітлене Христом, завжди поводило себе як дитя святла. І триваючи віри могло вийти на зустріч приходячому Пану, разом з усіми святими в небі. Амин. Спел номер 181. Нехай Пан Бог прийме ахвяру з рук Твоїх на прославлення і хвалу ім'я Свого, а так само на користь нам і всьому Костьолу Святому.
Пане наш Боже, прийми, просим, гэтыя дары, якія мы, дзякуючы Твоей шчодрасці, атрымалі, і якія сынов'я данасцю Табе ахвяруе. Учыні, каб гэта ахвяра стала для нас задаткам вечнага збаўлення праз Христа Пана нашага. Пан з вами. И с Духом Твоим Угору серце. узносим их до Пана. Подякуем Пану Богу нашему. Годно это и справедливо. Сапраўды годна гэта і справядліва, слушна і спаведна, каб мы заўсёды і ўсюды Табе складалі падзяку, Пане, святы Ойче, усемагутны вечны Божа, праз Христа Пана нашага. Ён пры першым сваім прыйсці, з пакорою прыняўшы цела, выканаў Твой спрадвечны наказ і нам адкрыў шлях да вечнага збаўлення. Ён ізноў прыйдзе ў зянне сваёй славы, каб даць нам абяцаныя дары, якіх мы ў чуванні з надзеяй чакаем. Таму з анёламі, арханёламі і з усімі святымі мы абвяшчаем Тваю хвалу разам з імі усклікаючы. Святый, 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 Пан Бог всемогутный, небо и земля, полные хвалы Твоей, госанна на вышинях, благословенный Той, кто приходит у имя Пана, госанна на вышинях. Сапраўды Божа, Ты святы, крыніца усялякай святосці. Таму ў еднасці з усім касцёлам у першы дзень тыдня, калі Езус Христос воскрес і спаслаў на апостола Духа Святого, праз Христа просім Цябе, усемагутны Божа. Освяти гэтыя дары расою Духа Твайго, каб яны сталіся для нас целом і крывёю нашага Пана Езуса Христа. І Он, калі добровольно выдаў Сябе на муку, взяў хлеб і падзяку Табе складаючы, ламаў і раздаваў сваім вучням, кажучы: бярыце і ешце з гэтага ўсе, бо гэта ёсць цела маё, якое за вас будзе выдана. Падобным чынам па вячэры узяў келіх, зноў Табе падзяку складаючы, падаў сваім вучням, кажучы: бярыце і піце з яго ўсе, бо гэта ёсць келіх крыві маёй новага і вечнага запавету, якая за вас і за многіх будзе праліта дзеля адпушчэння грахоў. Гэта чыніце на маю памяць. Гэта вялікая таямніца веры. Обещаем смерть Твою, Пане Иисус, вызнаем Твое воскресение и чекаем Твоего прийстя в хвале. Вспоминаючи смерть з мертвых повстання Твоего Сына, ахвяруем Тобі, Пане, хлеб життя і келих збавлення, дякуючи, що вчинив нас годними стоять перед Тобою і служить Тобі. Покорно молим Тебе, как усіх нас, приймаючих тіло і кров Христа, Дух Святый собрав у одно. Пам'ятай, Пане, про костел Твой, рассеянный по всем свете, удосконали его любовью разом с папом нашим Францишком, біскупом нашим Тадеушем і всім духовенством. Пам'ятай так само про братов і сестер наших, які поснули надій на воскрешення, і про всіх, хто в Твоей ласці дошов з гэтага свету і дозволив убачить світло обличчя Твоего. Просим Тебе, змилуйся над усіми нами, как мы заслужили удел у житті вічному, у єдності з Найсвятейшей Богородицей Панни Марии, со святым Йозефом и прочистым обранником, со святыми апостолами, святым Яном, святым Максимилианом и всеми святыми, які спрадвеку подобалися Тебе, как с ними мы хвалили и прославляли Тебе, про Сына Твоего, Иисуса Христа.
Раз Христа з Христом і у Христі, Тобі Божойчом ще набутний, в єдності Духа Святого, уся пошана і хвала, раз усе веки вечные. Бог так полюбил нас, что спаслал нам як Збавителя своего единородного Сына. Тому осмеливаемся казать. Отче наш, который есть у небе, святися имя Твое, приди владарство Твое, будь воля Твоя, як у небе, так и на земле. Хлеба нашего, что темного, дай нам сегодня, и отпусти нам провины наши, як и мы отпускаем виноватым нашим, и не вводь нас в спокусу, але избавь нас от злого. Просим Тебя, Пане, збав нас від усього злога. Ласкаво супокой дні наші, да поможи нам у милосердности Твоей, как мы были завсюди вольны от греху и захованы от всякого неспокою, чекали исполнения счастливой надеи, прийстя збавця нашего Иисуса Христа. Бо Твое владарство и моц и хвала навеки. Пане Иисус Христе, Ты сказал апостолам Твоим, супокой Тебя и вам супокой мой даю вам. Просим, не зважай на грехи наши, на вилы костела Твоего, и будь ласкавый згодно с Твоей волей дарить им супокоем и едностью. И живешь и владаешь на веки вечные. Аминь. Супокой Пана, нехай завсюди будуть с вами. И с Духом Твоим. Передайте ближнему знак супокоя. Супокой нам усім. Зарадку Божий, який береш на себе грехи свету, смилуйся над нами. Баранку Божий, який береш на себе грехи свету, смилуйся над нами. Баранку Божий, який береш на себе грехи свету, подари нас упокоєм. Ось баранок Божий, ось той, хто бере на себе грехи світ. І щасливе покликане на вечеру Ягону. Пані, Я не вартий, каб ти войшов до мене, але скажи тільки слово, і буде оздоровлена душа моя. Пак одорить нас щастя, а земля наша дасть свой плод. Спев номер 31. Пане, я не вартий, каб прийшов до мене, ти скажи мені тільки слово, і душу мою очисти. Пане, я не вартий, каб прийшов до мене,
суди приймають наші усни. Пан сишов на землю, вчинив нас новим створенням. Нехай на взор аньолов огонь і дух нас наповняють. Пане, я не вартий, ка прийшов до мене. Ти скажи мне только слово, и душу мою очисти. Пане, я не вартий, ка прийшов до мене. Ты скажи мне только слово, и душу мою очисти. Огонь і дух вилів той, якая тебе народила. Дух і огонь приходять у хросте, как у хлебе и келиху есть дух и огонь. У твоим хлебе гине проголитость, твой келих смешает смерть, что нас поглинает. Споживаем и пьем тебе, Пане, не только как насытиться, але как жизнь простябе. Пане, я не вартий, ка прийшов до мене. Ты скажи мне только слово, и душу мою очисти. Пане, я не вартий, ка прийшов до мене. Ты скажи мне только слово, и душу мою очисти. Сердце мое, Пане, переполненное Твоими добродетельствами, судишь струмень своей ласки, заховая ее в скарбнице своей, как в колесте мне знову тянет. Пане, я не вартий, ка прийшов до мене. Ты скажи мне только слово, и душу мою очисти. Пане, я не вартий, ка прийшов до мене. Ты скажи мне только слово, и душу мою очисти. Номер 341. Пан святло і збавця мой, Пан життя
я буду сподіватися на Пана. Пан світло і збавця мой, Пан життя і правда моя, ласка Пана вяде мяне, лёс мой у руках Яго. Пан світло і збавця мой, Пан життя і правда моя, ласка Пана вяде мяне, лёс мой у руках Яго. Bożusia, Boże nasz Ojcze, niechaj pełnym będzie nasz udział w tej tajemnicy. Wraz jaką i Ty wiedziesz na ziemnych pielgrzymach, po drodze do nieba, i uczysz усім sercem lubić wieczne dobroty. Przez Chrysta Pana naszego. Czytamy dla nas, jeszcze posłuchaj, żeby wkładać system Jego na pierwszym niedzielę Adwenta. Po pierwsze, szczerze Ci dziękuję, za skłonić się do naszą modlitwą. Dziękuję tym, kto tygodnie probierał naszą kapliczkę, samo podyktował je na period Adwentu, wyłożył, za składzenie kierowanie, zawsze na koje okazję dopomogło. Особливо дякую за те, які складаються на будову нашого костюма. Що це можна уділити і сьогодні вчинити, нехай добре Бог кожному з вас узнагородить. А на этом тижні в літургії ми відзначаємо у авторах 3 січня успамінь святого Францішка Ксаверія Святого. У п'ятницю 6 січня успамінь святого Миколая, біскупа, а у суботу 7 січня успамінь святого Амброзія, біскупа і доктора Костьола. На гэтым тыдні таксама прыпадаюць першы чацвер месяца, дзень малітва аб пакліканні да службы Божай. Створыў спосаб у гэты дзень, молімся аб новых пакліканнях, таксама за тых, хто ўжо рыхтуецца да святарства. Інтэнцыі таксама наша клерыка Александра, таксама нашых сестёр, якія рыхтуюцца да сваіх абяцанняў Богу, які складаюць таксама за Наталію, Марыю. У гэтых інтэнцыях таксама прашу аб малітве. Першая пятніца месяца, дзень малітвы да Найсвятейшего серця Пана Єзуса, як завжди читаємо шаг 12 годині, і махчимось у сповіді, хто практикує першая пятница месяца. Так само припоминаем, что в нашей парафии у первую пятницу, с ночи с пятницы на субботу, есть чувание молитвовное перед Найсвятейшим сакраментом, адорация. Chyba najlepszy sposób, kiedy my mówimy o Adwencie, o czekaniu, o czuwaniu, o пережить mianowite trwanie przed Najświętszym Sakramentem, тому zapraszamy, tak samo udział w dziełu tym. A 19 godziny Święta Msza, wystawienie Najświętszego Sakramentu i aż do ranicy, do 8 godziny poświętone czuwanie. Czyli zapraszamy, główna intencja tego czuwania, jak zawsze zjawiaється sprawa obrony życia, może być intencji tak samo naszych семей, żeby były mocne, Boga na to czuwanie wszystkich modlitw zapraszamy. Tak samo następna sobota, pierwsza sobota miesiąca, dzień modlitwy do Najświętszej Panny Maryi. Сегодня мы rozpoczęli Adwent, czas osobliwy, czas czekania na wyjście Pana, podrychtołki, jak my сегодня czuli z tego posłania, tak samo na Święto Bożego Narodzenia. Pamiętam, że ten czas, choć my i mówimy, radosny czas czekania, przecież taki to czas postu, temu odpowiedni sposób, żeby było jego przeżyć, na Adwent tak samo możemy czynić sobie pełne postanowy. To, co chcieliby my zmienić u współpracownictwie z Panem Bogiem, dowierzyć Mu jakieś inne sprawy, z jakimi sobie nie dajemy rady. To jest cudowny czas osobliwej Bożej łaski. Тому захочу так само прийняти певні постанови, постне так само певне. Так, цей час був не часом по-просту, яким ми у мітусні приготуємося до Божого народження, що так звонку буде привожа, прикладана, але це час, який ми будемо працювати над пірамідою нашого серця. Ханія, згодна з традицією вже давній, так naprawdę в костьолі, так само як у нашій парафії, у час Adwentu будуть відбуватися у
naszej parafii Raraty. To raniejsza Świętая Msza, w osobliwy sposób przyświęcona Najświętejszej Pannie Maryi, ułona jej, u 6:45 z poniedziałku w piątnicę. Всіх zapraszają, dzieciak, młodzież, dorosłych, wziąć udział w Rarata 6:45, no i wiadomo, na Rarata pronosi lampiony, świeczki, jakimi oświadczalność szlak i wiedzie nas do Pana Boga. Uroczystość bezzagadna zaczacia Najświętejszej Panny Maryi переносится на понедельник 9 снежня. То есть 8 наступная неделя, тому будет урочистость переносится на понедельник. У закрыстии можно набыть оплатки на вигильный стол, так само свечки Caritas, є двох кольорів, білий і червоний. Хтось Павел хотів був такий спосіб, так само допомогти найбільш потребуючим, так само можна учинити добру вже звичай, які брали одразу по 4, як зробити адвентовий вінок, хто ще не має, ось так само можливість, ще має таку кількість, тому запрошую в закристи. Ну і на ближчим часі будуть так само календари, ті ми їх взяли з Caritas, але не відаємо, де поклали і не можемо знайти. Ну, ще раз возьмем, так ось буває. Тому, напевно, у наступної неділі вже буде так само весь календар на новий 2020 рік. І інтенція живого ужанця на сніжень, молимося, як це час Адвенту, Божого народження, ну, став часом нашого навертання. Так ось, як сама ksiądz захочу на такі справи духовно, звернути увагу, щоб це було таким одрадженням духовним наших сім'їв. Кожного вторку, каплиця 19 години, відбувається набоженство про заступницю Святого Антонія Падуанська і мша свята складкова. Кожну середу запрошаємо на набоженство до Святого Юзефа. Всім юбілятам, іменинникам надходжача активність, туди найліпше пожадання, Божого благословення, здоров'я і усіх потрібних ласкав. Я знаю, можна помаленьку вже записуватися на коляду, приносить карточки, не смійтеся, бо потім вже нема часу завжди, хутка, так як ми могли запланувати з вами. Тому в першу чергу запрошуємо тих, хто ще недавно може появився в нашій парафії, що ви у нас ніколи не були. Ну і так само будемо по мірі можливості до кожного з вас старатися дойти. Тому вже так можна подрихтувати ці карточки з адресом, номером телефону. Ну і будемо з вами зв'язуватися і планувати свій час, бо він як завжди короткий, ваш мат, нас мало, і тому вже розпочинає налаштувати ці навідування, тому можна вже помаленьку так чинити. Здається, ще об'яви, віншує два, і тут спокійно спіть, ось охрещений батькових, красних, нехай Боже благословення спочиває саме на вас, старайтеся огарнути, ось отулити своєю любов'ю, дитятка, ну і бути такими свідками Божої любові у його житті. Ну і на сьогоднішній ще день, неділю, а так само на час Адвенту прийдіть Боже благословення. Пан з вами. Всемогутный, милосердный Бог, дай нам ласку, дякуючи, якою ми з вірою споминаємо прийстя на світ Його Сина і чекаємо Його другого прийстя у славі. Нехай Йон освітить вас світлом приходячого збавці і одорить своїм благословенням. Нехай у земним житті Бог дасть вам тривалостью веры, радостью надеи и плен у справах милосердности. Аминь. Мы радуемся прийстю нашего Откупителя у человечем теле, нехай он одорить вас вечным життем, коли знов прийде у славе. Аминь. Благословением всемогутного Бога,
Отца и Сына и Духа Святого, нехай сиде на вас и застанется назавсёды. Святий Архангеле Михайле, Бережи нас у змаганні, будь нам обороною, супроть спокуси і пасток злого духа. Покорно просим, нехай його знищить пан Бог, а ти, князю войска небесного, могутностью Божий, скинь у пекло шатана і інших злих духов, які на згубу душ снують по світі. Амінь. Найсвятейшее серце Єзуса, Змилуйся над нами, беззаганне серце Марії, будь нашим порятунком, Святий Архангеле Михайле, молися за нас. ідіть в супокої Христа. Дякуємо Пану Богу. Спев номер 130.